lompat lompat. Mantap. Mang doyok, mang doyok. Jalannya jalan perkampungan sih, jadi lumayan sempit jalannya. Udah jam 11, cok. Ya bikin besi cepet habis kayak gitu, geber-geberan terus setiap ketemu ranking.
Tapi emang itu sih, saling sapanya kita tuh emang kayak gitu. Terkenal dengan belayerannya ranking tuh. Oli masih. Kita udah sampai Anyer. Nyari oli samping ya. Oli sampingnya mau habis. Asap kabeh cuk. Rame-rame. Rame cuk, rame tenanan nih mah. Anjir, cuk, waduh, anjay, ais, coba menganjay malah ya, waduh, nggak boleh nih, lah bodo amat, los gol no ae.
Kalau jalannya halus terus lumayan sepi, mubazir gak digas mah ya. Mubazir gak digas tuh. Ada orang nikahan. Ambyar kabeh ambyar. Neng buri. Iya, neng buri deh ke.